Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Akuluakulu mmene tinanena dzulo kuti Benjamin Netanyahu ndithu apita ku USA kumene ndithu afuna akakambirane ndi Donald J. Trump pa nkhani yokhuzana ndi chitetezo komanso kuthetsa nkhondo komanso kuyimitsa nkhondo ku dziko la Palestine. Chabwino ndikuti kumene ndithu akambirana ayika zimalamulo zingapo ayika zimzukwana mina over 20 zimene ndithu aonetsetsa akuti azika malamulo amene awayika bwino kwa wasanja bwino kopya and kusanja bwino kuti ndapa tisanzati kusanja like kungusanja bwino sinthuneza kuti zinthu zenza bwino koma angosanja bwino mene akunenelamo ndi zinthu ndithu zipo zingapo zipo zambiri ndithu koma ine ndingokuza ni mwachidule komanso tikupatsenso kuti commentary yake apo ndi yotani. Anyway, choyambirira iwowa akunena kuti ku Gaza choyambirira kuti ku Palestina kuti Gaza, yeah, of course I think it's the same thing. Akuti kumene kuku akufuna zoti kusapezeke ko ma activities zose zokhuzana za military zazida zose kumene kuku akuti afuna kuti zichokeko choyambira chimene chocho zichoke kumene kusakhale kuso kaza mabomba kaza machani zose akuti kumene kuti tuzichoke asese koseko kenako basi kukhale kuti kuli clear choyambira chimene chocho ati malamulo amene ayika amenewo izizi ndi pakati pa remember kuti izizi amene akambirana ndi United States ndi komanso ndi Israel pamodzi anthu amene awiri amene wawa ndi amene apanga zimene zizi kumene kuku like ndi amene amathandizana right kuphulitsa chani bapasana zida anthu awiri amene wawa choyambira mudziwo chimene chocho ndi anthu awiri amene wasanakhala pasiso ari kumakambirana popanda mbali nayo kuti nayo so maganizo ake ndi otani chabwino ndiye akuona kuti pamene baba kugaza kumene kukhale kuona kuti zose kazi za military zose zichokeke kumene kuko koma chimene angapange owa nchona kuti kumene kuko ayika ku polisi ayika polisi chabwino akachosa zose akuti zonse avomereza anthu agonje ose Hamas agonje ose ndi akatiru kumene kuko ayika ku amangakoso right akuti amangako bwino anthu kenako ayambaso kukhala kugaza kumene kuko ku Palestina ku Gaza kose amba kukhala bwino koma akuona zoti zonse zikhale kuti zachokako. Number 2 kukhale kuona kuti Hamas munjira ine iliyonseyo isatengepo gawo ndi za boma kuboma like chochitika mu government isatengepo gawo na lililonse lingokhala boma ndithu loyima palokha ndi boma limene lili likhala ndi apolisi amene atrainetsedwe apolisi amene azionetsetsa kumene koko kuti chani koma actually za military zonse tachotsako koma kukhalanso kumene kubungwe linaso lochita kuti ISF bungwe limene lili ndi limene lipangidwe koma likhala ngati la military la chitetezo kwa bungwe limene lili lizigwenchero ndi Israel bungwe limene lizigwenchero pamodzi ndi Israel pamodzi ndi bungwe aliyambitsa komanso Trump afuna makamaka kugwenchero limodzi ndi maiko onse aluya Trump yake ja business Trump pa business ndi samaran Trump pa business sikuti amadeweza yayi Trump ni businessman atiyeyo ndikuti gwirisa ntchito apeza aluya onse then wauza kuti apange fund ndalama kono zamafuta zibwere kono ndalama zamafuta kenako afome ndithu organization chimene cha chitetezo cha military kenako akatero kenako ayambe kupereka chitetezo mu dziko la Palestina la Gaza ndi ku Palestina kumeneko achina IDF acha asilikali a Israel acha akuti pano
azayamba no kubweza madera amene anatengaja kumana paka kupai kucha azayamba kubweza pang'ono komano moyang'aniridwa ndi bungwe limene lili la chitetezo lili la asilikali limene likugwira ntchito limodzi ndi Israeli lizigwira ntchito limodzi ndi ma Arab countries so enaso pamodzi kenako azayamba kubweza pang'ono kwasira koma chitetezo chakhala choti ndi cholimba kwambiri mkati mmene mumo nkhani zonse zokhudzana chuma azaziyika bwinobwino azaziyala yowa kuziyala bwinobwino ndikuona kuti apatizipanga bwanji mpaka dziko la Palestina lija lizakhala nthu la ufulu palokha komanso lizakhala kuti mchitetezo choopsa kwambiri dziko limene simuzaloledwa kulowa zida zina zilizonse za nkhondo mmene mumo ndeka matunnels aja matunnel mangalande mucha pasipa cha amapanga matunnel chonchi pamakhala alolo kanchi chonchani ka ngalande ka pasipa kulowa pasipa pochinga kukhala boyo nje matunnels osaja akuti akuyenera kuti adzagumulidwe osadzagumulidwe asilikali remember kuti ku Gaza ma hostages akapolo amene Hamas inawagwira akuti amene azibwezedwa koma ukabweza kapolo mmodzi akabweza munthu mmodzi kayakhala wakufa kayakhala nangasema kuti it's either njala inawapha amene kuti kayakhala wakufa kayakhala wa moyo ndekuti ku Israeli izipanga release izitulutsa anthu akwana 15 aku Palestina. Why? Chifukwa Israeli inagwira anthu ambiri aku Palestina, ambiri kopya amene anagwidwa ali mnali kundende matamake 1000 chapoto mina so namba yaso kuposa pene ena anafa ndikuwapanga torture, right? Ena ndija amagwirira ija amuna like amuna amagwirira pakana kupita ku court yentani kumusiya munthu uja, you know, nkhani zambiri mbiri zimene zimachitika mwana kuti zoopsa kwambiri zoti kuti zithu zilongosole zoti zisakhala bwino. Ndi Israeli ndi anthu ambiri aku Palestina amene ayika mndende amene amazuza kopya kwazuza toche jeno kuti kuzuza kuja kuti right? Nangasi remember kuti anthu samatenga ngati samatenga ngati anthu kwenikweni. Ngati mufuna kupanga understand kuti the way amaganizira mzangu pita olo mzangu apeza anthu aku Israeli even ana eniwa zimana aphunzitsa zake, right? Iwowa ndamene amakhala anthu amene ali chosen kwambiri. Iwowa ndamene amakhala kuti ndamene ana like paziko apase pano palibe so amene ali osankhika kopasula kupatula iwowa ndimene amaganizira amene mamo. Tinapereka mavideo ambiri mbiri apa time ine even ku Israel ujeni chani komweko maujena ansembe komanso masistere akulavuliridwa ndithu kulavuliridwa ku Israel kulavulira pa wana samatenga ngati anthu nawo pasaliso mu video pano kuti even amene kuti akuyenera kuphedwa chifukwa iwo amapembedza mafano a Khristu onse amampanga Mulungu amamkwiyisa Mulungu every second ndi akuyenera kuphedwa, right? Zikhulupiriro zawo zimenezi. Chabwino iyo ndi nkhani ina. Ndi kumeneku kaganizidwe ka anthu amene wawa kaganizidwe kawo kuti pali channel chino chake wina wake timati Hamza amakonda kuapanga interview nthawi zonse anthu makamba asilikali akuti akumene kuku achina IDF komanso ndi nzika zako amazipanga ma interview nthawi zambiri. Kaganizidwe kawo kwakulu ndikoopsa kwambiri. Amayiona kuti yayi olo anawo so ndizigawenga anawo fa kuaphaso anawo like mwana wang'ono omwe ndimene ayo amaganizira. Chabwino therefore akuona kuti kumene kuku tipasena akapolo onsewa
mukatipasa kapolo mmodzi ife tupasa anthu 15. That means kuli anthu ambiri kwambiri ku Israeli ndende za amapalestina amangogwira kuli ana azimayi azibambo basi amazuza kwambiri kumene kuazuza andi malamulo kumene kusamagwira ntchito. Ndi video ina yake I think ili mu English ndi azungu ina yake kumano I think kuti ndiiponye ayipanga sensitize kwambiri ayipanga track. Remember kuna kuti YouTube, Facebook, chani zose right muli magawo ambiri magawo tena kuti muli mashare ambiri ajina amene wawa ajina Israel nde tingotegeza ngati kuona kuti it's like timagulira mashare moja komane wamakhala ndi gawo likulu kwambiri nde amapanga control media tina chiri samapanga control. Therefore chimene chiyatsala kwambiri panopa just a little bit ndi TikTok why pali ukangana kwambiri pakati pa USA ndi China chanchani. TikTok muno wake wenu ku China right ngakhala kuti samakhala kumene ko I think akamkhala ku Singapore ka Malaysia somewhere else kumana munthu ndi Chinese ndamana panga TikTok chabwino. Propaganda ndale zimene iwowa amapanga chifukwa chilichonse chokhuzana ndi iwowa chimene chili chikuwapanga expose iwowa iwowa amachithetha chosa kapena kukubana kumene kuti asafe sizankhuleso iyo sizankhuleso zokhuzana ndi ife yayi koma chimene chinasala ndi TikTok anthu amayankhula mmene akufunira ku TikTok ta komanso even my videos pa YouTube sangayikidwa ma videos amene sibangayikidwa ma videos amene inuyo mungapeze ku TikTok. Ku TikTok amayika mtu ma videos oti chilichonse kuchita kuonetsa kuti apa aphulitsa munthu apa amutere dokotala ndithu oti like ana ang'ono aja ndithu kwapha ndi sniper amene achi zipolopolo mwana wakhanda uja zimene zithu achina Israel amapanga akupanga zimene zozo right ndi atafusa kuti mupanga bwanji iwo anayankha kuona kuti I think we have to buy TikTok ali TikTok ufati ikule nkhani yake afuna ma content onse amene ali kukhuzana ndi amene akupanga expose amene akuonesa zonse zimene zikuchitika kumene koko afuna awabane kumasa wachotse. That's why pano pali nkhondo kwambiri TikTok afuna igule and pali kulimbana kwambiri pakati pa America ndi koko China. Chabwino nde video imene nzungu amene amanena kuti ndino video yanga apo ndithu amanena kuti ifeyo amene tili ngati Ayuda. Remember kuti pali kusiyana pakati pa ma Zionist ndi Ayuda. Simuyuda aliyese amene ali Zionist right akanacho ku America kupita ku 2020 mene anapita ku 2020 I think anali 20 years old apita mwe kuchako ndi anawuzidwa kuona kuti hey iweyo ndi one of us iweyo ndiwe Jew ndi kunoku yeah chilichonse chili reserved chilichonse kuno kuti timakwanza aliyense amene akufuna kupita. Remember kuti ku Israel amayitanira anthu kuti apite amene akufuna kupita kumano usakhale kuti wakuda ayi wakuda ndi ayi meneko komanso akumangofuna oyera okhaokhawo komanso amene okay iwo amene akwanza kuti ife ndife Ayuda ndi as long as oyera kumene kunthu amakwalandira bwinobwino sulonga pita yo kuda amene kuti ya basi neyo ndine kuthamangisa kumene auzira kulu kuno ayi kuno even ba priest yena ake pompano bana pita amene koko amanenedwa kwambiri amagemulidwa amawozedwa ndi ana ang'ono for zimene zimene anaphunzitsidwa. Yeah, therefore zopeza kuona kuti kumene kuko
ku Israel I think tinathawa kayo tikubwerera soko iwo anthu amene wawa amene akuganiza kuona kuti akapanga zimene zizi right zimene afuna apange ku Palestinians anthu osewa ndikuti Hamas chichotsako kena kuabweretsa asilikali yawo kena kuabweretse kabungu kamene akonda ICF ka zonsezi akazibweretsa ndikuti iwo akuti zikhala zoti pembe zatheka okay zikhala zatheka iti tabwino akuti akakana kupanga zimene ziziwowa temakamba zokhuzana ndi anthu amene ali kundende ku Israel alipo ambiri kuopsa alipo ambiri kwambiri amene akuzunzidwanso kwambiri kumene koko ndi akuona kuti iwo adzatulutsidwanso komano Hamas itatulutsa kaye ma hostages awo ake onse kayachani onse awachotse kumene koko ndebe sikudziwa kuti answer ya Hamas ikhale yotani yankho lake koma kuti izizi zikalephereka ndikuti ikhala nkhondo imeneyo komanso achina Hamas wakuti pa nthawi imene avomera izizi kungovomera izizi malamulo amene wawa akuti nthawi imweyo adzatsegula maboda onse kuti chakudya chilowe chithandizo chilowe komanso zowapha zichaso pokatenga chakudya cha atizitha ndi amakana chani mamidiya anthu amanena kuti akuluakulu ku Gaza akualetsa kupititsa chakudya ayina ndanyawa amakana ayi zaboza zimenezo zakudya zilipo koma Hamas ndimene kumaba mesa kumatero amatero right amabanja kwenda akuvomera kwenza kuti ayi tizatsegulaso zakudya zithandizo zonse amapha anthu kumalo olandira chakudya akuti zimene zisiyika okay chabwino ndi akuona kuti zimene zimukapanda kupanga akuti ndikuti zirani ndikuti pavuta kwambiri ndikuti apita akaphulitsa bla bla zambirimbiri chabwino ndino izizi ndi chimodzimodzi kuona kuti ndi abantu malamulo momwe amene anawayika amene Hamas inawakana mbuyomo kuona kuti iniyo mukhala dziko chabwino koma dziko likhala mwana wa ife like sikukhala president sikukhala ndani koma ifeyo ndi amene tikhala ngati tupanga control so kumene koko ndi zimene iwo amakana kuti ife tifuna dziko lathu tipase ndi dziko lathu right inu munabwera tipase ndi dziko la ifeyo basi nkhani yatha tipase ndife tikhala mfoti zipanga zimene tikufuna ndakona kuti yayi inuyo mukuyenera kuti mukhala under ifeyo chilichonse tikupangirani plan izo zonse zimene akuyankhula sopano achina ujeno sopano achina Israel ndese tikudziwa kuti ansala makamaka enieni ya dziko limene remember kuti president wa dziko limene remember kuti Palestina ndi dziko kuliso president kuti president umene kuko president at the first place anavomera kuti akuluakulu Hamas ife ali mbali yauko president amene anamukaniza even visa kuti abwere ku UN kucha anamukaniza visa sanapita nawo iye anavomera kuti akulu ife tuzaife panga bwinobwino popanda sovuto nalilonse koma akuluakulu ife tipase ufulu athu ananakaleka koma so the big question for so likulu ndono kuti izizi zakambidwa abazi zimene akulonjeza abazi do you think muganizo kuona kuti zingachitike zimene akulonjeza abazi the way you umene amapangira act the way you umene apangira UN inachita kulengeza chikuti kulengeza ife tapanga survey atinapita ukapanga survey kumene kuchako ndikuyangana bwinobwino tapeza kuona kuti umene kukuchitika yani kukuchitika genocide ngakhale kuti panopa kuti uzigugule yancha wafusa yancha kapena upange search bwinobwino kuti genocide no that's a big word imene ndi big word kwambiri sungagwise ntchito
akumayipanga khanga kuyiyeretsa like khanga kuti akuyipepusa like isamveke kuti iwo akupanga zina zake zolakwika yayi olopa nkhani akamayankhula umene amati conflict amati mkangano umene ukuchitika right akamakamba nkhani okhuza ndi kujenuku kuchanuku ku Russia over zoti Russia yapulitsa Russia yapanthu Russia yapanthu ku Ukraine koma simuzapeza mu news simuzapeza noti ayamba kuona zoti Israel yapha anthu uva bomba linagwera mu Palestina ndela panthu nde anthu afa which uva zoti panali bomba limene linagwera ku Palestina nde which resulted into death of 6 kapena 50 koma sanena kuti pali Israel yapanthu zimene sangayankhule zimene zonse bimbayi ndikupanga kumvisa even amene conflict basi ndi mkangano umene ulipo pakati pa makuti chifanyani fodi waja abanga control the media chabwino nthayina yake vine puti namafusilafusa kuti why do you think kuti ndale za ma-Americans zokhuza ndi propaganda brainwashing people kumapanga kumanamiza anthu enchani why do you think kuti they succeed kwambiri they are succeeding akutukuka zikutheka chifukwa chani yankho lake akunena kuti Russia inangoyankha kuna kuti chifukwa they own the media ili manja mwawo iwo media ili manja mwawo so amapanga control china chilichonse so news iliyonse imene angalembe kachani amazimakhala zoti in their favor kuti zakometsera iwacha lero komafunso ndikumati do you think kuti madola amene wawa maisrael amene wawa do you think kuti iwowa ali zimene akukamba apa zinzotheka remember kuti plan yawo akufuna greater Israel afuna chose kusekucha kwose kukhale kwawo pakanoko nde moti apa panali poyambira Palestina panali poyambira ena papa I don't know kuti kunango zikathera kuti guys tidikire kuti maansa awo president ka Hamasi any one of these two kuti ayankha morani kuti avomera izizi kapena savomera koma izizi so zoti zigwira ntchito iliyonse zokambirana pakati pa America ndi Israel kuyika malamulo amene wawa anthu amene wawa ndi amene so akupanga akuononga umene koko ife chimene madandala kwambiri nchona kuti anthu wamba amene kuchako akuvutika kopya anthu wamba inuyo the last thing is inuyo Israel ndi intelligence yaikulu kwambiri kuti pakhana khoza ndi kupanga assassinate kana ndi kupha anthu amene akufunikirira Israel ndi imatha kopya imafika pa ndikupha ndikuchotsa moyo wa anthu amenewo iwo utali kumapita zimene zimapanga koma muzifunse ona kuti iwo ajawo kutha kose ukadaulosewo why aulimbani ma civilians why iwo nthu amalowa m'maiko kulowa mudziko lina kukapha munthu amene akumfuna nkubwerako do you think ku Palestine ndi kumene ali kumene koko iwo are you telling me kuti nzovota kuti akango tokolowa basi Hamasi kungothana nayo nzovota zimenezo do you think nzovota zimenezo it's easy palibe chovota kupala ma Israeli achina Mossad it's easy
koma waya kumalimbana anthu oti ana ang'onoang'ono ti ana azimayi azibambo ofoka waya kumalimbana anthu angati amene wawa anachotsa anamupha Ismail Haniyeh kukamuphera ku Iran kuyani komweko Yahya Sinwari ose ajawo anawapha manja pampa analowa mu Qatar. Intelligence say, do you think when zili ndizovuta kuti iwo aja akangopanga za Hamas ndizovuta zimenezo? It's easy. Kama ono they entertain it ama siyadala hata asiyene chilengo lino kuti azikhala ngati chikhale chifukwa chifaka ngojusa Hamas ija akakuthana ndi Hamas ija ndoti bakhaso palibe sichifukwa sichomira sonkhondo awene kuti anthu achawasiye zimene zizapangisa kuti waja adzakanike no kupitiriza zimene akufuna kupangazo. Koma one azigwesa ntchito Hamas even muone even deal inali yonse imene imabweresa ngati mtendere kuna okay tisiyeni chabwino ife tivomere kupasana anthu anuwa ife iwo aja amaisa kuti ayipange distract ayiphwasule ayitere akayiphwasula basi asakonesokoneze basi kenako zikhame zili limo basi chifukwa iwo ajawo cholinga chawo sicha pano cholinga chawo akufuna ndithu akafike pakana kumeka maiko sewa awapange yani awapange invade. Nde guys nkhani ndimeneyo tidikire pano kuti awo atiuza zotani chichitike nchani kumapeto kwake pale Hamasi kama kabena achina kabena president wako mene kuku kuti ayankhulapo chani anenapo chani pankhani pa malamulo amene anthu awiriwa Trump ndi ndani ndi Netanyahu akambirana amene swali umwe amene akuyambisa nkhondo kuti amene akupha anthu osalakwa kumene ku anthu wamba. Guys, thank you so much. Cameras. And in Israel, if you actually talk to the majority of Christians, talk to them, you'll see what they say. They say Israel is the only place where we're respected and protected. And I can attest to that as a Christian who went to Israel. I spent 2 weeks there with the church, and we had an incredible time. We had only one incident where a small child spit on one of the pastors, and immediately after there was an adult that came by and said, "That's not a representation of who we are. You know, we love you guys. You guys are always welcome here." And I have to say, no adults gave us any grief. We had no issues.